auväärt esimees, kolleegid, linnavalitsus. Miks me ei näe enda hulgas kauaaegset võitluskaaslast Elmah Nikolaid? Miks pärast me ei näe enda hulgas asendusliikmena käinud külastamas meie volikogu ja teinud kardinaalseid märkusi? Kas ei ole nad mitte langenud kiusatuse küüsi ja hakanud importima Eestisse maffiat Venemaalt, maffia bosse Venemaalt, perekondi meie õitsvasse Eestisse? Mis on reeturi palk tagasiastumise ehk enda taandamine? See käib eriti meie hea sõbra Raudse kohta, kes ütles, et tema teeb uut poliitikat. Me ei taha sellist poliitikat. Minu eelmine esitus oli tingitud sellest, et mis te arvate, et tähendab, et Raudse ja Stelmachi kabinetis on kokku plommitud arvutid, konfiskeeritud materjalid, tähendab, et Stelmach ja Raudne on käeraudades viidud kuskile ära. Mis te arvate, mitu päeva, mitu nädalat veel lehes tuleb mingisugune Stelmachi ja Raudse affäär, see kaob nagu vits vette, seda mitte kuskile ei ole, enam varsti. Ja vaata nüüd, kallid kolleegid oppositsioonist, vaata nüüd tuleb mängu selline asi, nagu meediakulu. Tähendab, et ülejäänud meedia kaotab selle ära, selle asja. See on minu arust maailma suurim skandaal, mis mõnedes riikides tooks kaasa, ma ei tea mida. Ja Tallinna televisioon ja kohalikud lehed, andke mulle andeks, teevad seda tööd senikaua ja hoiavad senikauga, kui ka kõige madalama laubalisem inimene saab aru, kes on kes, kes on valetaja, kes on tõerääkija, kes on tegija, kes on lihtsalt pätt. Aitäh!